أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou rapel noumem, inshallah, zefor ki nou fer pou sa kelke semenn ki avek nou la, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fer li vreman vinn enn de bann mwayin ki li protez nou e nou lafami kont pinision kabar. E kouma nou ti dir, chers frères, san zefor, nou pa pou atenn nanye. Apartir de la, nou koumanse, apartir zordi, inshallah, nou pran de aya. Li vedir de la, nou kone, pa neseser dan enn zour nou pran enn sel aya, bazar lor longer ki li ete, answit nou kone ena de zour devan nou pou nou rezwenn laprosenn fwa, lindi. Fason ki nou pou prosede, inshallah, vedir imam pou lir le nonb d'aya, answit nou pran bann regleman tajwid ki ena, e answit nou donn enn ti explikasion leze, e alafin imam relir li, me selman kan imam relir li alafin, trwa fwa, ou gete, ou lir dousman ou. Kone letan ou'nn tande premie kout, letan ou'nn gagn regleman tajwid la kan ou pe swiv, e kan ou'nn gagn enn lide par lord Allah lor so signifikasion. Letan ou reekout li aster, kouma nou dir, ou'nn rant dan mood la aster. Anmemtan ki imam lir alafin, ou lir dousman ansam li. Ou lir ansam avek li. Li pou lir trwa fwa parey, toule trwa fwa ou relir li, ou ekoute, ou kontign li koumsa. E dernie kiksoz avan nou koumanse, nou pran de aya, taler ou fer sounna, ou lir li. Apre ou lir bann soura ki ou kone. Dan premie rakat, ou lir sa de ayat ki ou'nn aprann la. Apre ou lir soura ki ou kone e ou fer ou deziem rakat. Ou fer sounat Isha. Premie rakat ki ou relir, ou relir li. Tou bann zour ki vini la, tou ou sounat par ki ou koumans lir apre Souratul Fatiha, ou koumans sa. Pena pli gran plas ki enn dimoun reviz so Koran, eksepte dan namaz. Eksepte dan namaz, frer. E lefe ki ou pran li tibout tibout par lord Allah, inshallah, ou gete li pou reste. Nou koumanse kan nou pe dir regleman tajwid, premie mo ki vini apre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala dir tabaraka. Vedir lor bann let, tou prononsiasion lor tajwid, fatha, kasra, damma, zabar, zer, pesh, zis baraka ki vinn enn long vwayel. Vedir lor ba ou bizin ris enn tigit konpare ar premie ta ki ou finn lir. Pa tabaraka, tabaraka. Vedir sa ba la ou bizin ris li enn tigit. Kifer? Parski samem ki nou dir, se enn long vwayel. Tabaraka, apre li ena enn alif lam. Sa alif lam la, lefe ki enn let ki vinn apre li se zal, donk la zot fini konpran, lot lindi, inshallah, zot amenn enn kreyon, zot kapav ekrir parski sa, li pou zot propriete, inshallah. Zal, li form parti dan bann let ki nou apel bann let soley. Enn let soley, se kwa? Enn let soley dan langaz arab, se ki kan ena li, nou lir so lam direkteman. Donk, kouma nou lir li? Tabarakalladhi, nou zet sa alif la. Pourtan, ena alif la selman la. Me selman nou zet li. Nou dir tabarakalladhi. Sa premie parti. Tabarakalladhi. Nou vinn avek deziem. Deziem silab ki vini, nou dir li koumsi, bi, enn let avek kasra. Bi yadihi. Yadihi. Pena rise ankor la. Tabarakalladhi. Isi nou rise. Answit nou vinn biyadihi. Pena biyadihi. Non, pa ris nanye la. Biyadihi. Enn let pou enn, enn prononsiasion pou enn prononsiasion, enn sel kout ou rise. Al-Mulk. Lefe ki ena alif lam ankor, nou pou bizin fer enn atasman. Nou pran he, nou avoy li direk avek lam. Li vinn biyadihil mulk. Get kouma nou lir lam la. Biyadihil mulk. Vedir lam la, li, alif la inn tonbe net li. Lam la inn vinn enn let feb. Nou azout he ki vinn avan la. Biyadihil mulk. Mim, laf, kaf. Mulk. Biyadihil mulk. Ou aret la mem kan ou lir. Ou repran li. Tabarakalladhi biyadihil mulk. Tabarakalladhi biyadihil mulk. Answit, an dernie, wa huwa. Pena rise nanye la. Ala kulli. Pena rise ankor la. Shay'in qadir. La nou bizin enn tigit plis explikasion. Shay'in, nou pa pou rant dan le detay, me selman zis la kot nou pe aprann li, nou oblize pronons li bien. Se lamem ki, par exanp, enn de bann exanp, nou dir ena rounna. Rounna se kwa? Rounna se enn son ki nou tir dan nou nene. Vedir kan nou dir biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in, shay'in. Rounna ou tir li dan nene e li gagn so noun. Shay'in. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qadir, sa ou bizin rise, parski alafin, tou sa ki ena, ou fer li vinn enn long vwayel. Repran li. Wa huwa, pena rise ditou. Ala, la ou rise enn tigit, parski sa ye ki ena la parey kouma Mousa, Isa, Yahya, ala, sa ou rise enn tigit. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kulli shay'in qadir. Sa se premie ayat. Repran li. Tabaraka. Le mo barakat. La nou vinn ek so explikasion. Barakat vedir benediksion. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ba. Sa mem sa, tabaraka. Pe fer nou kone barakat, sa ki nou dir benediksion, kan li dan enn kiksoz, li vinn profitab. Kan li dan enn kiksoz, pa bizin ena li boukou. Ou ena li tigit, ou pou profite avek li. Enn lexanp de barakat dan nou manze. Ena dimoun manze, li manze, li manze, li bwar, li sot deor, apre 2 zertan, li dir ou li fin. Ena dimoun li manze, kouma nou dir, de ti pwagne. Alhamdulillah. So vant li plin. Dan sa de ti pwagne la, Allah met barakat ladan. So lestoma fini ranpli li. Ena dimoun, li travay, li gagn 10, 12, 15, 20 000, li ankor dwa. Ena dimoun travay 8000, 9000, ena enn ti kas dan so pos touletan selman. Sa ki Allah met barakat ladan. Barakat kot sorti? Ey la, tabaraka. Ki li swa beni, kisannla? Biyadihil mulk. Le mo yad vedir lame. Parfwa pou ou montre ki ou mem kontrol tou kiksoz, ki expresion ou servi? Sa, tou dan mo lame sa. Ki to pe get li koumsa la? Tou dan mo lame. Kan ou pe dir tou dan ou lame la, pena nanye dan lame la. Me selman se enn expresion ki nou servi pou montre ou mo ena lekontrol lor tou, wi non? Relir ayat la aster. Tabarakallazi biyadihil, dan so lame ki ena aster? Al-mulk. Ki vedir al-mulk? Ou tradir li literalman, vedir rwayom. Ofet, mulk, malaka yamliku, vedir propriyeter. E la, kan nou pe dir lemo mulk, ki li swa tou sa ki ena lor later, tou sa ki ena lor lesiel, tou sa ki ena ant, tou sa ki ena dan lexistans. Kisannla propriyeter? Koze ou, kisannla propriyeter? Pa Allah. Zis Allah. Parski nou pa dir, "Walillahi mulku samawati wal ard." E pou Allah. Ou trouve ki diferans li fer? Si ou dir pou Allah tel, tel kiksoz, answit ou kapav dir e pou intel si. Ou kapav met enn ET apre sa, wi non? Me selman kan ou dir zis pou Allah, kapav azout kiksoz aster, mo finn dir ou zis. Mo finn dir ou zis. Lakoz sa, kan dan soura Fatiha ki nou dir, "Iyyaka na'budu." Zis twa tousel ki nou adore. Nou pa dir na'buduka, nou ador twa. Parski apre to kapav azout kiksoz la. Lakoz sa nou dir iyyaka, zis twa, na'budu, ki nou adore. Donk, kan nou repran li, tabaraka allazi, ki li swa beni, vedir tou benediksion avek li. Selwi, biyadihil mulk, selwi ki tou rwayom ki ena. Nou pa pe koz enn pei. Nou pa pe koz enn sato, enn regn. Nou pa pe koz sa, frer. Nou pa pe koz enn zamana, enn lepok. Tel lerwa ti dan tel pei, tel lepok. Nou pe koz lexistans. Kisannla posed tou? Zis Allah. Si mo'nn resi konpran sa, kisannla ki ena kontrol lor tou? Lir lafin la aster. Lir li, ou fini konpran li. Allah ki dir, "Wa huwa ala kulli shay'in qadir." Abe kisannla ki pou ena kapasite kontrol lor tou alor? Pa limem? Lefe ki limem tou dan so lame. Be kisannla kapav kontrol kiksoz la? Ou get sa premie verse la, al reflesi lor la aster. Demin, si enn kikenn vinn avek ou, dir ou koumsa, sa biro la, sa lizinn la, sa dan lame sa bay la, al get limem twa. Vedir si li dir pez take, pez take. Li ena kontrol zis lor la li. Allah subhanahu wa ta'ala, lor ki ena kontrol li? Lor tou sa ki nou apel mulk, later, lesiel. Nou kone Allah se kisannla? Sa se premie verse, frer. Aret la mem aster. An relasion dan nou kabar aster. Parski dan nou kabar ki nou bizin konn sa la. Be ou Allah, si to ena kontrol lor tou, to ena kontrol lor pinision kabar, wi non? To kapav anpes li tous mwa, wi non? Pa limem ki kontrol tou? Limem ki kontrol tou, frer. Sa se premie verse ki vini. Apartir aster la, ou kapav pran li, aplik li dan ninport ki lexanp ou. Parski nou pa tro rant dan le detay. Demin, ninport ki difikilte ki ou ete, Allah kapav tir ou ladan, wi non? Kifer? Parski pa limem ki kontrol sa. Li kontigne. Li dir, "Alladhi", selwi. Vedir lemo tabaraka, ti bizin revini la. Tabaraka alladhi biyadihil mulk. Tabaraka alladhi khalaqal mawta wal, non, non. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn sel kout tabaraka. Ki li swa beni. Kisannla? Selwi ki dan so lame ena tou kiksoz. Ki li swa beni. Selwi, alladhi khalaqal mawta wal hayat. Khalaqal mawta wal hayat. Selwi ki finn kre lamor e finn kre lavi. Selwi ki finn kre lamor e inn kre lavi. Nou aret la mem. Dan regleman tajwid, tou sinp. Mo pou atir zot latansion lor prononsiasion avek lor rounna sirtou. Parski dan enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki pa fer rounna, li pa parmi nou. Akoz sa ki nou bizin presiz lor sa bann kiksoz la. Answit, bann ti regleman kot nou kapav, on va dir, pa tro ferm lizie lor la. الذي خلق الموت والحياة. Selwi ki finn kre lamor e finn kre lavi. Aret lamem aster. Enn kikenn pou dir mwa, be, kifer Allah inn amenn lamor, answit inn amenn lavi? Parski nou vinn vivan avan, apre nou mor. Kifer Allah koumans par lamor, apre li vinn lavi? Mo gard sa pou lafin, inshallah. Zis pa fer dwa mo pa mor dan sa 2 minit ki reste la. Si mo mor, zot bizin rod enn lot pou explik zot sa bout la. Mo gard sa lafin la, inshallah. Nou kontigne. الذي خلق الموت. Allah koumans par lamor avan. Answit, li vinn ek lavi. Kifer to'nn kre sa, o Allah? ليبلوكم. ليبلوكم. Get sa be la. Be ena enn soukoun. Be li form parti dan bann hourouful qalqala. Vedir ou bizin fer li sone. ليبلوكم. Pa fer li vinn fatha, ba. ليبلوكم. Parey kouma ou fek tande dan namaz Maghrib. قل أعوذ برب الفلق. Falaq. Tann li sone la? Sa be la isi bizin sone. ليبلوكم. Pou li teste zot. Larezon kifer Allah inn kre lavi, lamor, pou li teste zot, vedir nou, أيكم، أيكم أحسن عملا. Ahsan vedir pli bon. Amala vedir aksion. Ki vedir ahsan? Ahsan, se selwi ki fer so aksion pli sinser. Li fer li vreman zis akoz Allah. E li fer li fason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Sa ki vedir ahsan. Ou kapav fer boukou bonn aksion. Si ou pa pe fer sa pou fer Allah plezir, dan balans zour Qiyama, zame ou pou trouv li. Lemo ahsan, ou tradir li literal, vedir bon. Me selman, ki vedir ahsan? Se aksion ki fer sinserman pou fer Allah plezir. Ou'nn fer zis de rakat, ou'nn fer li sinserman pou fer Allah plezir, konpare ar enn lot ki'nn fer 100 rakat, ou de rakat ki ena plis valer devan Allah. Frer, nou aret lamem. Kouma enn dimoun kapav fer aksion lor later pou enn lot ki selwi ki tou dan so lame? Ki kalite bet li bet sa dimoun la? Premie ayat ki nou'nn aprann. Tou trouv dan lame kisannla? Me kouma nou kapav fer aksion pou enn lot apar Allah? Ki kalite dimoun la bet? Si nou pe fer sa pou dimoun trouve, be sa dimoun ki nou pe rod fer pou fer li plezir, li pena kontrol dan nanye li. Donk, pou motiv nou, pou ki sak bonn aksion ki nou fer, nou fer lakoz Allah, mazine, tou dibien trouv dan lame kisannla? Trouv dan lame insan? Insan nanye pa trouv dan so lame li. Insan nanye pa trouv dan so lame. Allah subhanahu wa ta'ala termine e li dir, وهو العزيز, la ena enn long vwayel. وهو العزيز ال, ou atas li ansam avek lam la, ou avoy li la, وهو العزيز الغفور. Aziz ki vedir? Aziz, ofet, al-izza vedir loner. E anmemtan, li vedir lafors. Al-Ghafour, le pardon. Allah subhanahu wa ta'ala, pran li bien, bann frer, depi kan li pardonn dimoun? Depi Adam alayhi salam inn koste avek sa pie la, pou vinn ziska zordi, konbien dimoun Allah inn pardone? Ki ou dir sa pardon ki ena la? Konbien dimoun, pa get pese par lane ou, parski ena dimoun ena 40 an, fer pese 80 lane. Sitan li fer pese par miltiplikasion. Be Allah inn pardonn tousala, wi, non? Be kalite pardon ena sa? Enn de bann non ki montre nou pardon Allah, get li devan nou, Al-Ghafour. Dernie pou nou termine, kouma nou dir, kifer Allah finn amenn lamor avan, apre inn amenn lavi? Se pou ki sa dimoun ki pe lir sa la, li al konpran ki ofet, frer, pou ou fer enn dimoun konpran ki direksion li pe ale, fer li mazinn so sours kot li ti ete. Nou sours kot nou ti ete, nou, pa ti existe. Answit, ena enn realite ki apel lamor. Sa ki nou destinasion. An dot mo, Allah inn pran depi nou destinasion, inn vinn ver lavi. Pou fer mwa konpran, tan ki to lavi pe ale, ki direksion to pe ale? To pe al ver lamor. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir lavi, answit pe al direksion lamor. Non, li'nn pran lamor, li'nn get lavi la. Parski lavi la pe koste ar, e non pa nou dan lavi, nou pe al direksion lamor. Get li depi lamor, get lavi kouma pe vinn ver nou. Lakoz sa ki nou dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi." Nou apartenir a Allah e ver Allah not, parski mo baz se ki mo ena pou al zwenn lamor mwa, sa pena sorti de la. Sa mo baz, mo bizin mor. Be pou to mor, to lavi bizin. Nou tou nou lor enn semin retour, wi, non? Pou mo resi konpran sa, Allah ki dir mwa, li koumans par lamor avan. Li dir mwa, mazine, to vre rezilta se ki enn zour to bizin mor. Answit, li vinn avek lavi la. Donk, sa lavi la, li pe amenn mwa ver kwa, ofet? Ver mo lamor. Sa se de premie ayat ki avek nou, ser frer, e kouma nou dir, inshallah, dan sa fason la ki nou prosede, e kouma nou dir zot, apartir aster la, kan imam lir trwa fwa pou nou termine, inshallah, get li, zot lir li, kanmem enn tipe a haute voix, enn kantite ki zot mem zot tann li, afin ki, inshallah, nou gagn samdi, dimans, memoriz li pou lindi, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.